Cubolah lagu dangdut diputa, langsuang sambuang aja. Biasanya tak, tu sampai ke tu. Maulana ya Maulana. Tapi hati-hati, jan sampai tetangga awak laki Maulana tu namo e. Mati kito. Maulana ya Maulana. Tibo bini ajo. Oi, ma laki babau? Manga awak ka? Ini, wak. Baso ni, ndak lagu ya. Sampai ka namo. Terus sabaratai dek itu doh. Jamaah. Oh, jamaah. Alah teh. Naiak Honda gitu. Lalu taronton. Taronton tabaliak, awak tabaliak juo. Tapi nak mati juo dah. Tapi jan cubo itu, ah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Jikalau seandainya penduduk dunia ini atau penduduk negeri ini dipenuhi oleh orang-orang beriman kepada Allah, orang-orang taat kepada Allah, Allah akan turunkan rezeki dari penjuru langit dan Allah keluarkan rezeki dari bumi. Walakin, akan tetapi sebaliknya, kalau urang Simpang Ampek, urang Pasaman Barat, urang Indonesia, panuah urang durhako, urang jahek, urang padoso, Allah kaluakan bala dari bawah, Allah turunkan bala dari ateh. Oi! Oi! Tadanga tu? Alhamdulillah, awak yang hadir ko urang alim sabe, amin ya rabbal alamin. Utak kaji nah, ha? Buliah pakana baliak aku Ustaz patang, wak, yang gilo, kayak itu. Nah, kalau penuh orang beriman, orang taat kepada Allah, Allah mudahkan seluruhnya rezeki. Namun sebaliknya, kalau panuah urang durhako, urang nan jahek, orang yang mendustakan ayat Allah, Allah turunkan bala dari ateh, Allah keluarkan bala dari bawah. Alhamdulillah, sampai detik ini, Pasaman Barat umumnya masih dalam keadaan bernaungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali radhiyallahu anhu bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, saya ingin masuk ke dalam surga, ya Rasul, tapi saya tidak ada sertifikat ijazah untuk masuk ke dalam surga. Engkau nabi kami, engkau junjungan kami, sudah pasti masuk ke dalam surga. Agiah ambo amalan, ya Nabi, untuak manyampaikan ambo ka dalam sarugo." Lai namuah kito masuak sarugo? Yakin? Yakin. Ha, ha. Kana dek leo. Lai namuah masuak sarugo? Angkek tangan yang mau masuak sarugo. Contoh, weh, contoh. Ha, ha. Tigo urang ni. Masuak sarugo disuruah dek namuah. Sakali lai, yang nio masuak sarugo angkek tangan. Satu, duo, tigo. 13. La ilaha illallah. Kama manjawab gaek. Ba ka narako kito. Ha, kira yang nio ka narako. Nah, ndak doh, wai. Ha. Awak nio ka sarugo, tapi amalan awak indak cukup untuak masuak ka dalam sarugo. Lalu Ali bertanya, "Berikan kami atau amalan untuk menyampaikan saya ke surga, wahai Rasul." Rasul menjawab dalam hadis riwayat oleh Abu Hurairah, satu, "Fi kulli jum'ah aktsaru salawatu ala nabi." Kalau nio ka sarugo, satu amalannya, setiap hari Jumat jan lupo mambaco salawat atau mampabanyak salawat pado hari Jumat. Mano salawat tu? Bu, mano salawat tu? Eh, jawablah. Iyo, tapi jawablah. Aniangnyo, eh. Allahumma shalli wa sallim. Mak yang jawab, ya. Semuanya terpesona. Gagah tu setado ini. Bilang, Bos. Ada ngomong lah. Gawe raso Ustaz. Kalau ndo daring lah tu mambeda Ustaz Sabrata dengan Ustaz yang lain tu. Aku beda, eh, tu. Aku namo kreativitas tu. Beda. Jadi jemaah, takana Ustaz Pangalia ni. Nah, satu, aktsaru pado hari Jumaat. Mampabanyak salawat kapado Nabi. Pangulu salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Satu, salawat Badar, salatullah, salamullah, ala Toha. Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Dua, tiga, salawat Nariyah. Allahumma salli salatan kamilatan. Ah, tambahan nun satu iko. Lima lah, Ustaz, dua iko aja. Yang dapek dalam baco, Allahumma salli salatan. Mano dapek nyo, wai? Acuah lah gudang tu diputar, langsung sambung aja. Biasanya tak, sampai tu. Kalau lagu-lagu nan paralu ni apa dah? Cubo kiro-kiro apa dia? Salalalalala. Sorga ya, atau apa dia capek tu? Atau banyak lagi salawat. Ibu-ibu Yasin selalu memberikan salawat. Sallallahu ala Nabi, ya Nabi. Sallallahu ala Rasul. Sallallahu ala. Duo urang dapek. La ilaha, ka masuak sarugo lo tu. Salawat ni lah tahu lah. Ni masuak sarugo. Ya. Wah, kancang ninyo, eh. Banyak salawat itu. Ustaz, kalau lagu-lagu sekarang, Ustaz, bosan kami sallallahu, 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 ya, kami buat lagu. Maulana ya Maulana. Boleh, itu pujian-pujian kepada Allah. Tuhan kami, Tuhan kami. Barang siapa yang berselawat, manyapu rumahnyo basalawatnyo, pahalonyo samo manyapu halaman Ka'bah. Siko lai Pak Haji. Lain, pasti lain. Bu Hajah, lain. Panah mancaliak halaman Ka'bah? Murah, panah murah, panah haji murah. Laweh, panjang, lebar, segi persegi, panjang, panjang lah. Latihan manyapu kalau surang. Apo nak, bilo dapek awak? Apabila berselawat manyapu rumah awak, samo pahalonyo manyapu halaman Ka'bah. Sallallahu ala Muhammad. Baco salawat. Atau Maulana? Maulana ya Maulana. Tapi hati-hati, jan sampai tetangga awak laki Maulana tu namo e. Mati kito. Oh, nyo jando, wah, contoh, contoh. Balagu pagi-pagi kito bisa sabrata tadi malam. Oh, Maulana namo e, wah. Oh, badareh lo deh. Maulana ya Maulana. Tibo bini ajo. Oi, laki belum bamau. Manga awak ka? Ini, wah. Bacakak gitu deh ko. Kini namo urang banyak Maulana, tukang parkir situ Maulana, namo e nak. Iyolah. Kongkeh Maulana. Banyak Maulana gitu namo e. Hati-hati. Iyo lagu tu, tapi tu kau tasinggung apo? Pagi laki balimbau yo. Atau malam-malam manyapu rumah, lalu tukang basuah tusuk, Maulana lah namo e. Maulana ya Maulana. Baso ni, ndak lagu ya. PK namo. Hati-hati. Nah, memperbanyak salawat pado hari Jumat. Banyak salawat, bosan kito salatullah, bawaik Maulana bagai, ya Habibi Qalbi bagai, itu kalimat-kalimat mengagungkan Rasul, mengagungkan Allah. Maulana itu artinya Tuhan kami. Ustaz Maulana tu Ustaz Maulana. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Itu Ustaz Maulana, kalau Ustaz Serata itu doh. Jamaah. Oh, jamaah. Alah teh. Nah, satu. Berselawat. Apa? Kawan itu terbatas waktu, panjang lagi terang selawat, wah. Caliak lah, basambuang lah, ya, nak sumbayang. Aku ni ceramah sabananyo, wakatu sangat tipis sakali. Nah, kito terang agak tigonyo limo. Bak nyo mariak tu takana. Duo, amalan yang manyampaikan kito ka dalam surugo. Apo kato Nabi? Tidak ada hambatannya kecuali sebuah kematian. Jadi mati kito dulu, baru masuak surugo. Jan kini-kini masuak surugo. Mau masuak surugo? Racun lah racun. Sampaikan kepada saya yang nomor duanya. Yang nomor dua adalah, "Idza kharajtum fi baitikum." Apabila engkau keluar rumah, wahai Ali, faqultu, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala." Ketika mau keluar rumah, jangan lupa membaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Ali bertanya, "Apo khasiatnya, wahai Nabi?" Bismillah, dengan nama Allah. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya, tidak ada kemampuan, kekuatan, melainkan kekuatannya Allah. Satu, khasiat membaca bismillah tawakkaltu. Apabila keluar kita, pagi kito ado yang ka ladang, ado yang ka sawah, ado yang ka sikolah, ado yang ka kantua, ado yang ka toko, ado yang ka kadai, iyo lo. Macam, kalua dari rumah partamo awak, bismillahi tawakkaltu alallahi. Seandai dalam perjalanan ada bencana, ada musibah, ada kecelakaan, Allah dan malaikat Jibrilnya salamaikni awak. Diondoknyo dalam kapak sayapnyo. Ha, contohnyo, awak pai karajo dari siko ka Padang Tujuah, naiak Honda gitu. Lalu taronton. Ha, taronton tabaliak, awak tabaliak juo. Tapi nak mati urang dia. Tapi jan cubo itu ah. Ketek sasabratan mati gitu orang buan tu taronton semuanya. Manandak tu jauh dah. Ganti tu teman jauh awak ni cari beko. Iko kan sasabratan awak. Eh, cubo neh. Ayo, ayo suang. Nah, baco itu, diselamatkan dari kecelakaan. Atau kita ingin bertanam atau berkebun, biasonyo sakali 4 bulan jaguang kito panennyo 3 ton atau 2 ton, kito amalkan iko satiok pagi, balabiah satu kali lipatan. Kalau inyo 4 ton, tambah duo. Wah, iyo. 6 ton. Bisa dicubo ka itu. Ha? Ai, ko tengah kurang jawab ko. Jadi, mudah picayo, kan? Ha? Ko dah lawak ko, ha? Kecek nak bodoh, cadiak sadonyo, tapi nak panah main amal. Awak tutur kurang tu. Ndo, picayo. Iyo, tiga ero. Iyo, tiga ero. Batanyo, iyo, tiga ero. Amalan jo lah. Jangankan itu, panjang bismillah sajo, kato Nabi, bila amalkan, bisa gunuang Pasaman tu jadi ameh. Tapi iyo picayo. Awak picayo tu kurang. Hei! Kedua apa tadi? Apabila keluar rumah, membaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Gampangnyo. Alah. Tigo. Wahai Rasul, nomor tiganya apa? Yang menyampaikan saya ke dalam surga, wahai Rasul, "Idza ba'di sholati fardhi, faqul ayatil kursi." Apabila selesai sholat fardu, jangan lupa membaca ayat kursi. Tahu ayat kursi? Apa pangka? Ha, ayat meja? Ah, ayat meja dah tahu? Dah. Bagus, dah tahu jawab. Aku tahu tu bahayo deh. Dia tak tahu lo. Aku tu ustaz ayat meja mana lagi ni, wah. Dia tak tahu lo. Lah tahu apa bahayo deh. Nah, ayat kursi tu apa? Nah, tahu. Paham tak? Nah. Apa ayat kursi? Iko kadang sudah sumbayang, dinanti, detik-detik, "Assalamualaikum," tu Jumahat, itu Jumahat, Jumahat, itu Jumahat. Eh, Jumahat, ya? Lain. Iyo lah. Usah baca lagi. Fil alamina innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Langsung mendetik-detik perpisahan antara assalamualaikum pertama, yang kedua dah di-start itu. Makan dua habis dua tu. Antah baduri pang dua, dua, eh. Ambo kan aja jadi katik nampak ni, langsung habis sumbayang. Jadi, mangalah ajo gitu. Ndak ni betah di surau tu tu. Manggarik-garik je, weh. Ha. Jangankan mambaco kursi, antah bazikir, eh, antah bapindah, eh. Langsung diambiak, saya dah tahu, ha. Pai leh. Apo lo, eh? Sabab doa itu adalah kapalo dalam sumbayang. Kalau kito nak badoa, apo nan kito minta? Ustaz, Tuhan tu ndak pakak, iyo, Tuhan tu ndak pakak, awak yang pakak. Tuhan tu ndak pakak dah. Awak tu ndak pakak, mintalah yo. Wah, ya Allah Tuhan, oi. Aduh, yo, dapek rasaki Tuhan, oi. Apo salah badoa saketek? Iko sombong bana lo. Buliah lo badoa awak. Walaupun lah bausaho awak, tetap juo badoa. Badoa jan songong namo itu. Ambo karanci ya, doa paralu, ambo penting ngaji lai. Ndak buliah lo. Songong namo itu. Nah, nomor tiga, membaca ayat kursi. Baco. Jan langsung tabang awak. Umar bin Khattab mancari ubek dari panyakik adiaknyo. Adiak angkatnyo, nyo bukan adiak kanduangnyo, adiak angkatnyo. Mancari ubek, ditanyo dek Rasul, "Rasul, apo ubek panyakik ko?" "Pai jumahaik basalam jo setan." Tu binguang lah Umar bin Khattab. "Kama lah kamu cari setan, beo?" Jumahaik tu kecek. Ditanyo bini tu, "Rasul, apo ko sumbayang jumahaik lo setan tu?" "Indak, setan ndak sajumahaik doh." Tu baa caro manyalaman setan? Kecek Rasul dengan sanangnyo, salaman urang nan partamo kali kalua dari surau jumahaik. Tu setan tu. Hei, bang eh! Balari-lari kalua tu pulo. Jan balari, awak duduak elok dulu, sudah zikir, duo tali doa, pulang. Usuah ayo ambo kayak gitu. Apo serba doa awak, samo jo setan. Kalau urang nan partamo kali kalua dari jumahaik, tabang langsuang. Urang suyo kayak baduri pangku tu kayak. Tapi saba ati tu zikir tu doh. Lah, bazikir awak, baco doa awak, paham? Eh, jangan lu. Ai ko selfie pun Honda. Khatib khutbah selfie Honda. Ya guys, Jumat berkah guys, guys. Secara langsung guys. Like guys, anak saleh guys, jemaah guys. Ustaznya lagi khutbah guys. Tembak mati kita mereka. Main guys-guys yang di surau tu. Alah, tak, lama. Dah, duo lai kita sambuang di dalam wakatu. Banyak maaf atas segala kekurangan, nan bana datang dari Allah Subhanahu wa Taala. Yang kurang atau yang kurang tapek, bahaso yang agak kareh, maklum Ustaz Sabrata urang tapi lawik, suaro dareh hati lambuik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.